Castellanos de Moriscos, el podcast, capítulo 88, con apellido propio, parte 2. La semana pasada, con motivo del Día Internacional de la Heráldica, presentamos un pequeño análisis de los apellidos que con más frecuencia se repiten en nuestro municipio, lo cual nos sirvió de excusa para hacer una comparativa entre los apellidos de ayer y los de hoy, dándonos cuenta de la evolución y crecimiento de nuestra demografía. Y tal como prometimos, durante las siguientes entregas vamos a hacer un breve repaso por aquellos apellidos que consideramos autóctonos, los de aquí, o mejor dicho, los más antiguos, porque dejemos clara una cosa que nos ha enseñado la historia: todos somos forasteros, nadie estamos aquí sino de paso. Unos llevaremos más tiempo que otros habitando esta tierra, pero al igual que vinimos, nos marcharemos. Dicho esto, empezamos, y lo hacemos por orden alfabético. Abre la lista el apellido Armenteros, de origen toponímico, pues procede del latín armenta, que en español significa rebaño, lo que indica que los primeros armenteros se dedicaban al cuidado y la cría de ovejas. Su origen se sitúa en Castilla y León, y el que parece ser su principal germen es una aldea anexa a la Vellés, a menos de 10 kilómetros de nuestro pueblo. Esta aldea se cita ya despoblada en el año 1604, cuando por aquel entonces solo quedaba en pie su iglesia. Ya había armenteros viviendo en Castellanos de Moriscos por esas fechas, y aunque durante la última década este apellido haya desaparecido de él, este clan familiar pobló estas tierras durante cerca de 1000 años. Quizá el más sonado de ellos fuese don José de Armenteros, uno de los protagonistas indiscutibles de la primera mitad del siglo XVIII, pues era uno de los mayores terratenientes de Castellanos de Moriscos, con varias fincas y viñas aquí y otros pueblos de la Armuña, llegando a ser también racionero de la Catedral de Salamanca. Hasta 14 herederos figuran en su testamento de 1767. El siguiente apellido es Bellido, uno de los más antiguos españoles, procedente de la voz latina bellitus, que dio origen en la Edad Media a Bello como nombre de bautismo. Este apellido arranca en el antiguo reino de Aragón, teniendo noticia del primer Bellido en uno de los firmantes del 13º Concilio de Toledo en el año 683. Por esta razón creemos que ha habido bellidos en Castellanos de Moriscos desde su fundación, en tiempos de la repoblación, cuando Raimundo de Borgoña trajo para poblar a Salamanca gente de diversas naciones o naturas. Quedan aún en nuestro pueblo dos familias Bellido, descendientes de esta antiquísima estirpe, que se repartió principalmente por Castellanos de Moriscos, Aldearrubia y otros pueblos cercanos. El primero del que se tiene registros es de Martín Bellido, llamado unas veces el Viejo y otras el Rico, de quien se dijo en 1520 que era el señor de la tierra del camino ancho del patio entre el lugar de Morisco y Castellano. En tercer lugar, hablaremos del Bermejo, que según la Real Academia Española significa rubio o rojizo. Aquí está la clave del significado de su origen. Comenzó como apodo para sus primeros portadores en referencia a su aspecto y el color de su pelo y piel. Nació este apellido allá por el siglo XV en la antigua Castilla, donde dos casas solares en Ávila y Segovia llevaban su nombre. De allí se extendieron a otras regiones, y aquí en Castellanos se empieza a verles en torno al año 1500. Rápidamente se convirtió en uno de los apellidos más frecuentes en nuestro pueblo. Y es que a principios del siglo XVIII hubo un matrimonio que tuvo 13 hijos con el apellido Bermejo de primero, y otras dos parejas que tuvieron 11 y 9 hijos cada una, lo que dio lugar a docenas de descendientes
que fueron abarrotando Castellanos de Moriscos de Bermejos. Hoy quedan tan solo apenas 13 empadronados que lo llevan en el nombre. Sin embargo, como decimos, durante centurias fue uno de los apellidos más frecuentes. Habiéndolo tenido personas tan relevantes como el tantas veces mencionado en este programa, el culto e ilustrado José Gabriel Bermejo, fiel de fechos y poeta, o el aún querido y recordado maestro nacional y alcalde don Manuel Bermejo, o el confitero Santiago Bermejo, fundador de la fábrica de dulces La Mallorquina de Salamanca, donde hoy está el Corte Inglés, y que junto a Manuel Garrido ayudó a levantar el barrio de Garrido y Bermejo. El siguiente apellido que veremos es el Bernal, procedente del nombre propio Bernal, común sobre todo en Castilla y Aragón durante la Edad Media, que a su vez procede del nombre germánico Berimbarz, de Berín, oso, y Barz, fuerte, el que es fuerte como un oso. El apellido Bernal tal vez no haya sido de los más frecuentes ni antiguos en nuestro pueblo, pero sí distinguido. El progenitor de los Bernales de Salamanca fue Giralt Bernal, quien dirigió a los francos cuando en el siglo XI el ya citado Raimundo de Borgoña repobló Salamanca. De ahí que este apellido sea tan popular en nuestra ciudad. Estos francos recalaron en primer lugar en la serranía, llamada precisamente de Francia por este motivo. Y con el paso de los siglos, parte de estos Bernales fueron subiendo en el mapa, pasando por Pizarral de Salvatierra, Miranda de Azán o Arapiles. Hasta las Armuñas llegaron en torno al siglo XVIII por la zona de Espino de la Arvada o Pitiagua, y más tarde a La Bellés y Aldearrubia. De estos dos últimos lugares proceden los más antiguos Bernal de Castellanos de Moriscos, entre quienes destacaron don Miguel y don Marciano, padre e hijo, que entre los dos sumaron casi 7 décadas de servicio en nuestro municipio, desempeñando el oficio de veterinarios. Otro apellido, afincado en Castellanos y en el vecino Moriscos, es el Blanco, que procede del adjetivo blanco, haciendo referencia nuevamente al color de la piel, el pelo o la barba. Su origen certero se sitúa en León, lindando con Asturias, y en hipótesis con el mote de algún caballero godo germánico, notable por la blancura de su piel. A Castellanos llegó este apellido desde Muelas del Pan, en Zamora, a mediados del siglo XVIII. Destacaron los hermanos Antonio y Pedro Blanco. Antonio fue mayoral de ganadería, mientras que Pedro fue senarero, es decir, capataz de labranza, périto de cabezas de ganado lanar, depositario de fondos del común y posteriormente alcalde. Un hijo de Pedro, Manuel Blanco, fue secretario del ayuntamiento y sacristán de la parroquia. Y aún perviven los Blanco. Muestra de ello es nuestro vecino y estrecho colaborador de este podcast, Miguel Blanco, un gran aficionado a la genealogía y que es portavoz de nuestra historia local. Hasta aquí hemos visto 5 apellidos: Armenteros, Bellido, Bermejo, Bernal y Blanco. ¿Tenías alguno de ellos? Durante los siguientes capítulos estudiaremos el resto. Eso será en 7 días, en Castellanos de Moriscos, el podcast. Hasta la próxima semana.